Зхаҭабзиара ҳараку акомпиутерқәа ԥшьба Тҟәарчалтәи агуманитартә ааглыхратә коллеџь азы цхыраара бзиоуп. Аҵараиурҭаҿы иҟоу акомпиутерқәа абаашьҭа фышықәса ҵуеит аус рымуеижьҭеи. Уи иахҟьаны араҟа аинформатика амаҭәар мҩаԥыргон практикада, иҳәоит аколлеџь аиҳабы Ерик Чкадуа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны аҵаҩцәа алшара роуеит атеориа практикала ахарҭәаара. Аибашьра аамышьҭахь иҟоу ҭагылазаашьа Гагра, Пицунда, егьирахь иҟоу еиԥш, Тҟәарчал, Очамчыра еиԥшӡам. Убри аҟынтәи ҳара Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны аиҳабыра ҷыкгьы ҳаицәажәаны ҳамоуп, Очамчыра, Тҟәарчал араион иаҳа ҷыдала адгылара ацхыраара раҳҭарц. Убри аҟынтәи аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәарааны, Жәларбжьаратәи фонд ҳахьӡала иҟаҳҵаша иахьаҳҳәаз, 85-ҩык ҳастудентцәа, ахәыҷқәа иҳамоу, акызаҵәык абри коллеџь ааны Тҟәарчал иҟоу акомпиутерный класс рзыҳәан компиутерқәак ирҭахын, ҳаргьы ажәа раҳҭахьан, иахьа ҳара аделегациа иҳамоу ала, афонд аҟынтәи абри ԥшь-компиутер ари аколлеџь ахьӡала иааҳганы раҳҭеит. 2003 шықәса раахыс аус зуа ҳколлеџь аҿы иазыҟарҵоит аргылаҩцәа, автомашьынақәа ртехникцәа, алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа. Иуҳәар ҟалоит, ҳаамҭазы ҳтәыла даара иаҭаху азанааҭқәа рспециалистцәа араҟа еиҵарааӡоит ҳәа. Иахьазы ҳара аҵара рҵоит 85-ҩык астудентцәа, иҟоуп егьырҭ араионқәа рҟынтә иаауагьы. Маҷӡакы аҭагылазаашьа уадаҩуп иара ахыбра ахаҭа. Насгьы атехникалагьы уиаҟара еиқәшәамызт, аха иахьа нас зегьы ҳзыҳәан, аколлективгьы, астудентцәа зегьы ҳзыҳәан ари крызҵазкуа хҭысуп, избанзар, нас акомпиутер шәа ижәдыруеит, уи адагьы ԥсыхәа аӡам, астудент изоума, иара арҵаҩы изоума, аус зуа зегьы рзыҳәан убри даараӡа ихҭыс дууп ҳәа са сгәы иаанагоит, иара абри аҵара зҵоу астудент, нас иаргьы абри ианиҵо, иара дызхысуа амаҭәар иақәнаго атехникагьы аниоулак, насгьы иара игәаҳәара иаҳагьы еиӷьхоит, иҵегьы аҵара сҵандаз ҳәа дҟалоит. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аиҳабы Сонер Гогәуа аколлеџь аҟны аҭагылазаашьа зеиԥшраз аниба ашьҭахь иҳәеит, акомпиутертә класс харҭәаахарц азы иаарласны аҵараиурҭа ишаҭаху еиҭа ԥшь-компиутерк. Абри аҩыза компиутерный класс ишыҟоу ҳаздырӡомызт, убри класс ааны ушьҭан ԥшьба ишмаҷу ҳаргьы иаҳдыруеит, иаарласны убри акомпиутер аҟынӡа иҟаларатәы, ари компиутерный классҵас абра аусура иалагаратәы ҳаицәажәеит, убри иаарласны ацхыраара раҳҭоит даҽазны. Уи акы. Аҩбатәи, нас, иашаҵәҟьаны иахьанӡа сара убри аҩыза информациа сымаӡамызт, Тҟәарчал ақалақь ҩнуҵҟала убри ара ахәыҷқәа иахьоу абри аҩыза коллеџь иҳамоуп ҳәа, аха аргылара аганахьалагьы, аремонт аганахьалагьы ара дуӡӡаны аусура иаҭахуп, шәаргьы ижәбоит иахьатәи аҭагылазаашьа. Иаарласны аколлеџь аиҳабыреи ҳареи ҳаицәажәаны, ҳара афонд ахьӡала стройматериал иаҭаху рыҭаны, хоть фасадный часть роума, аԥенџьырқәа роума, убригьы адгылара раҭаны, ԥыҭк ҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхарц, убри зегьы аицәажәара ҳамоуп. Тҟәарчал араион аҿы афонд имҩаԥнаго аусуразы иҭабуп, лҳәеит араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа. Аколлеџь аҵаҩцәа даара еигәырӷьеит ари аҳамҭа, агәрагарагьы аадырԥшит, шьҭарнахыс аинформатика амаҭәар иаҳа еиӷьны рыҽшазыҟарҵо ала. Ҳаргьы ҳарманшәалоит, ҳаԥхьаҟа ҳҵарагьы иацаҳҵоит ибзианы иахьынӡаҳалшо. Даара иҭабуп, идуӡӡа ҳәа шәасҳәоит. Наҟ-наҟ ҳаԥхьагьы аҿарацәа абри еизнагоит. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.